Leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte i dam kim tek hia? Tuni 2023 February kha 25 ni Public Voice TV, Zoland Voice TV kalsim in ah thuthang tangkona panin ah khatvei hong muak kik ung. Zoland Voice TV panin ah kei ka min Nai Lian hi. Tukal kong tangko ding uh thuthang pawlkhat in ah Non-CDM te Falam CNO, CNDF ukna gam sung panin ah hawlkhiat ding thu. Nihna ah Mindat gamhuam mun pawlkhat ah nek le dawn man khang mahmah ahih manin ah ciangtanin kilei cih thu. Tua khit ciangin ah Myanmar gamdaih nading thu nam nga Sen i thukimpihna hangin ah Asian kipawlna in ah lungdamna thu pulak cihte le Zogam Myanmar gam a thupiang a lunglut huaite Zoland Voice TV tanu khat ahi Rose in ah hong tangko ding hi. News khatna ah CNO, CNDF ukna nuai-a om leitang tunga Non-CDM khempeuh a kisam bangin thu kibawl nuam ta ahih manin February kha bei ma CNO, CNDF gam sung pan kihepkhiat nading thu CNO, CNF in February 12 ni-in thupiakna lai tangko khia uh hi. CNO, CNDF ukna gam sung pan a pusuak nuam lo Non-CDM te kiman dinga Judiciary Department apin thu kibawl ding hi ci-in CNO, CNDF thuzek Salai William Chin in gen hi. A beisa January ni 6 pan ni 9 sung a bawl uh ahi a nihveina CNDF conference pan SAC in ukna a laksuak theih nading kitelpi ding vaihawmna tawh kisai Falam gam sungah kibawlsak vet lo ding hi. Tua kawmkal pan SAC kitelpina a pian theih nading a panpih kha khempeuh tungah khauhtakin kigamtang ding hi ci-in conference thutangkona sungah kihel hi. Tua banah SAC te vaihawm kitelpi ah telcing dingin a kithawite le kitelna vai nasep khat peuhpeuh ah a kihel kha khempeuh Zogam pan kihawlkhia dinga Myanmar gam sung limlim ah a ten theih nawn lo nadingun ZFU PDF Zoland in ma kipang ding hi ci-in a beisa January ni 5 ni-in tangkona nei uh hi. News nihna ah Zogam Mindat khuapi mun pawlkhat ah antang sathau le nek le dawnte a zah tampi mankhang ahih manin van kiciangtana kilei kha hi ci-in khuamite in gen hi. 2023 kum February kha sungin antang a kihel nek le dawn pawlkhat zon haksa a sum a om hangin ut bangin kilei thei lo hi ci hi. Tulaitakin Mindat khuapi sungah antang ip khatin 40,000 le 5,000 pan 50,000 dong ciang man nei a, antang a cing khuanote ah antang haksatna om lo hi mah ta se le sathau le setzat sathaute lei ding haksa hi ci hi. Magway gamhuam Kyaukphyu taine pan a kilei antang buhtang zuaknate kiciangtana a kisap le zong taine thunei kipawlnate kiangah thu kizaksak kul hi ci-in Kyaukphyu taine hausate in February ni 10 ni-in tangkona nei uh hi. Mindat khuapi sungah nek le dawn kicing lai hi mah ta se le ukna buluh SAC te lamkhakna hangin khuano pawlkhat nidang tawh kiteh in a haksa dinmun ah om uh hi ci hi. News thumna ah Myanmar gam sungah a piang gal kidonate a beisiang nading ASEAN i daihna tawh kisai kithukimna nam ngate Sen gam in thukim uh ahih manin kilungdam mahmah hi ci-in India Nainganchai Winci Retno Marsudi in gen hi. Sen gam Nainganchai Winci Chin Kan tawh Indonesia gam Jakarta ah February 22 ni a kimuhkhopna ah a gen hi a, tua kithukimna nam nga pen Myanmar gam i gamvai buaina haksatnate leptuah nading ASEAN i ngimna a lian pen hi ci hi. Tulaitak ASEAN makaipi ahi Indonesia in Myanmar gamah national level ciang dong vekpi kihelin kikup theihna ahi theih nading vaisai khempeuh tawh kiho in kizom ding hi ung ci-in gen hi. News lina ah galkapte ukna buluh kum 2 a cin ni February ni 1 ni-in a tangko uh ahi ukna buluh council pawllut mite sayin ah a kihel ZCD party thuzek Pu Gin Kam Lian pen tua panmun pan kihemkhia kik hi ci-in February 17 ni-in tangkona nei uh hi. Ukna buluh SAC lam pan pawllut mi dingin a tangkona hangin party in suplawh hi ci-in Pu Gin Kam Lian in gen hi. Tua a gen zawh nipi nih sungin ukna buluh SAC lam pan phoehsipon thukhun pohmah Leitikku tawh kizui-in Pu Gin Kam Lian mun ah Zogam Thantlang khuami Thantlang Pyithu Hluttaw tangmi khat ahi Dr. Hmuh Thang koih uh hi ci-in tangkona nei uh hi. Dr. Hmuh Thang lam pan tua panmun tawh kisai genna a kicianin om nai lo hi. News ngana ah Zogam Matupi khuapi ah kha thum sung phial mobile phone tawh kizopna kisia a, nidang lai-a a kizang khau tawh a kizom telephone-te bek kinga in phone kihona man sum tampi bei banah mundang tawh kizopna ah hamsatna lianpi kithuak hi ci-in khuami khat in gen hi. Phone kihona man pen minute 5 sungin kyat 1000 val bei ziau banah suakta takin kiho theih ngam om lo hi ci-in gen uh hi. Hih bangin phone line kisiatna pen ukna buluh galkapte le mipi galkapte kikal kikapnate hangin lampi kikhak ahih manin phone tower-te ah meitha piak nading diesel a om lohna hang hi ding hi ci-in ummawh uh hi. Tua mah bangin Mindat khuapi ah zong mobile phone line a hoih lohna hangin kizopna lam hamsatna tampi kituak hi ci-in Mindat khuamite in gen uh hi. Zogam ah Khalkha khuapi lo buang khuapi mundang tengah internet a kikhak zawh kum khat val khin zo a, tu-in Matupi, Mindat le Kanpetlet khuapite ah phone line kingah lo zawh kha thum pha ding hi ta hi. Tulaitakin Matupi khuapi ah khau tawh a kizom phone-te bek kizang thei a, tam om lo ahih manin MPT zum ah khau phone ngah theih nading a siau kitam hi cih thu kiza hi. CDF Kanpetlet mipi galkapte i sum le pai haksatnate telsiamin mipite in a piakkhiat uh ahi sum pawlkhat le sialluang 60te CDF Kanpetlet in nuamtakin sang thei uh hi ung ci-in February 17 ni-in tangkona nei uh hi. Tua mipite huhna a kipatna pen Kanpetlet khuasung mipi ki-uk kipawlna in mipi galkapte haksatnate mipite kiangah a pulakna uh tungtawn pan a kingah huhna ahi a, hih bangin mipi bupin hong panpih pen ki-angtang mahmah le kilungdam mahmah hi ci hi. Tua mah bangin gamsung gampua a om u le naute zong revolution i zawh dong khut kilenin hong mapanpih un ci-in CDF Kanpetlet in hanthawnna nei uh hi. News sagihna ah Zogam Khalkha khuapi ah Sani ni le Nipi ni biakpiak kikhop hunte SAC tungah phalna nget kul nawn lo hi ci-in Khalkha khuapi Khristian biakna namkim kipawlna HCMF tung pan kithei kha hi. Khalkha Khristian biakna namkim kipawlna pan vaipuak neite in Khalkha khuapi bulphuh Sibiu Hamu kiangah va pai-in ngetna a neih uh ciangin ong phal kik hi ci-in Khalkha pan Pasian nasem sia khat in gen hi. Khalkha khuapi sungah Nipi ni biakpiakna hunte le a dang hunte zingsang nai 7 pan nitak nai 4 dong phalna om a, Sani ni biakpiakna hun, lataih hun le a dang hunte zingsang nai 10 le nai 1 pan nitak nai 4 dong phalna om hi ci hi. Hih phalna pen Khalkha khuapi sung beka om biakinnte a ding bek hi a, ahi hangin biakinn ah biakna vai tawh kisai kikhopna, tindan piakna, mopawi le thunget pawite Sani nipi tawh a kituah khak kei leh a kipulaksa mah bangin SAC te khutnuai hausa zum ah ni nga sapin phalna nget kul ding hi ci hi. Nopna dahnate ah zong phalna nget kul ding ahih manin martial law a om lai sungteng khuanu khuapaten HCMF tungah huhna kingen thei hi ci hi. News giatna ah Zogam Thantlang khuapi bulphuh ukna buluh SAC taih-in 269 pan galkap nih thauvui thautang tawh CDF Hakha kiangah February 20 ni-in a limwinin kipawl uh hi ci-in kithei kha hi. Tua galkap nihte pen MA3 thau khat, MA1 thau khat, thautang 674, thau bawm kua, khutlot bawm li, chauseh mahmah bawmtang thum le a dang vante tawh amau tungah a limwinin hong kipawl uh hi ci-in CDF Hakha in pulakna nei uh hi. Hih banga thauvui thautang tawh a limwinin hong tung SAC galkap nihte mi khat ciangin Myanmar sum teng 30 tawh kipahtawi a, lungmuanhuaina munah kipuak hi ci-in CDF Hakha in tangkona nei uh hi. News kuana ah Zogam Falam khuapi Stom khua gei-ah February 18 ni nitak nai 5 hunin numei khat in leisung a kiphum mine sik kha in a taklam khelang khat sum hi ci-in kithei kha hi. Mine sik kha pen India Myanmar gamgi Mizoram State Zokhawdar khua a om kum 26 a pha Pi Lal Than Pui hi a, Falam khuapi Leilet khua a om a pasal kiang a pai laitakin mine sik kha hi ci-in Zokhawdar khua Masi Sekhan pan tuna piuh siamah khat in gen hi. February 18 zan nai 10 pawlin Zokhawdar khua Masi Sekhan ong tung uh a, manlah taka a kibawlsak khit ciangin Champhai khuapi zato ah kipuak a, a nuntakna lunghimawh huai om nawn lo hi ci-in kithei kha hi. Mine a sikkhakna mun Stom khua pen India gamgi Zogam Falam khuapi ah om a, Mizoram State Champhai khayai Zokhawdar khua tawh tai 20 kigamla hi. Mine pen kua thautawite koih cih zong kithei nai lo hi. News sawmna ah ukna buluh galkapte khutnuai-a om Kawlpi thukhen zum pen January 18 ni nitak nai 4 hun pawlin mei kihal hi ci-in khuamite in gen uh hi. Zumhuang sunga om motorcycle a matte a koihna mun pan meikang kipanin cycle pawlkhat kanga zum nasemte zum tuak khin uh ahih manun kuamah bangmah ci loin zum inn zong lawh lo hi ci-in khuami khat in gen hi. Ukna buluhte khutnuai-a om Kawlpi thukhen zum pen a beisa kum sungin nihvei kihal ngei khin a, mawtaw le cycle pawlkhat bek kang hi ci hi. News 11na ah gambup sunga om passport zomte February 24 ni-in kihong kik ding hi ci-in Yangon khuapi-a om gamsung gampua nasep zonsakna agent-te in gen uh hi. Passport zomte system level behlap nuam cih paulap tawh a beisa December 26 ni pan kipan ukna buluh SAC in khaksak uh hi. Tu-in passport bawldan level khan uh ahih manin online booking system thak le website tungtawnin kisiau thei ding hi ci hi. Online system tawh Yangon khuapi huam sung bekah kizang thei a, mundangte ah a mi ngiat sum pai-in siauh kul ding hi ci hi. Myanmar gamah Covid le ukna buluh hangin gamsung gampua sumbawlna company golpi honkhat pusuakin khawl uh ahih manin nasep nei lo mipi a tamzaw gamdang pai-in muh bangbang sep dingin kithawi ngeingai uh hi. Nidangin passport laibu bawlna ciat 40,000 bek bei-in kibawl thei himah ta se leh ukna buluh khit zawh ciat 300,000 pan 500,000 dong kahto hi ci-in laibu bawlte in gen uh hi. News 12na ah Sagaing gam huama om Mingking khua tawh mai 3 a kigamla Chindwin gun ngei Pathulong khua ah February 18 ni-in tha 100 kim a pha ukna buluh SAC galkapte thakhat thu-in lut uh a, February 20 ni nitak hunin khuami 53te manin samkhia uh hi ci-in khuamite in gen hi. Tua a kiman mi 53 sungah kum 4 a phapan naupang khat, pitek putekte le khuanu khuapate kihel hi ci hi. Pathulong khua ah ukna buluh SAC te a lut ni thum sungin mipi galkapte le ukna buluh SAC te kikal langnih kikapnate nasiatakin piang a, SAC lam pan thum si-in khuamite zong a kinai khuate ah manlang takin kihemkhia uh hi ci hi. News 13na ah Magway gam huam Yesagyo khua sunga om mipi galkap PDF te kiahphualno khat February 17 ni-in ukna buluh SAC te in va do uh a, tua pan mipi galkap numei khat le pasal khat manin bawlsia a thatlum uh hi. Tua mipi galkap nih in February 18 ni-in mopawi bawl dingin sawm khin uh himah ta se leh ukna buluh SAC te ngongtatna hangin a kiten ding ni uh in a kivui hong suak hi ci-in mipi galkap kipawlna Southern YSO in pulakna nei uh hi. News 14na ah February 22 ni sun nai 2 le minit 10 hun pawlin mawtaw thum tawh Flu Wally lamzikpi nawka a pai ukna buluh SAC galkapte 585 taiyin pen Botabo makaih Kayin gambul phuh Cobra Kolam in va do uh hi ci-in Cobra Kolam i pulakna sungah kihel hi. Minit 15 kim a sawt kikapna ah SAC pan bumo khat a kihel nih si-in li liam uh hi ci hi. SAC galkapte in mawtaw tung panin thau tawh mawk kap gawp uh ahih manin dongtuak omna phualah a bel mipi khat a lu liamin Cobra ko lam pan mipi galkap khat liam hi ci-in kithei kha hi. Myanmar gam ASEAN pan hepkhiat kul hi ci-in Malaysia Vuncichok Anwar Ibrahim in Thai gam a tun kalin genkhia hi cih thu February 17 ni-in This Week Media in pulakna nei uh hi. Tua thu tawh kisai Myanmar gam ukna buluh SAC tungah kiciantakin genna omhuai hi ci hi. ASEAN in Myanmar gam ukna buluh SAC tungah Myanmar gamvai tawh kisai ASEAN thukimna ngate a pulak khit kum nih kim sawtta hi mah ta se leh Myanmar gam ukna buluh galkap mangpa in tua thukimna zui lo a, nasiatakin langpang ahih manin Myanmar gam ASEAN pan hepkhiat huai hi ci-in Malaysia Vuncichok in pulak hi. Ahi hangin ASEAN thukhun tawh kizui-in pawllut gam khat tua bangin hepkhiat khuan om nai lo hi. Tua hangin ASEAN khawmpite ah Myanmar gam ukna buluh tangmi kahkhuan piak lohna bek mah tawh thukhenna kibawl zo pan hi. Ukna buluhte lam pan ASEAN in Myanmar gam sung vai a kisai lopi-in hong sai den uh hi ci-in mawhsak den uh a, ASEAN thukimna ngate zong a kisem laitak hi ci uh hi. Myanmar gamvai tawh kisai ASEAN pawllut gamte kikal dinmunte kibang lo a, Myanmar gamah suahpih thuneihna human rights te a kipalsatna tungtawnin Indonesia, Malaysia le Singapore gamte in nakpitakin thukimpih lo uh hi mah ta se leh Myanmar gam tawh a kinai pen ahi Thai gam bangin ukna buluhte tawh a kipawl gamte zong ASEAN sungah om veve hi. Voice TV, Zoland Voice TV podcasting te panin ah kong tangko ding uh kalsim thuthang hi teng hi in cin, maikal ciang khatvei hong tangko kik ding hi ung. Hih bangin ah Zogam Myanmar gam mun tuamtuam ah thuthangte theihtheih nadingin ah Zoland Voice TV page ahi zongin, YouTube channel ahi zongin ah, podcasting te ahi zongin ah hong subscribe in ah hong follow tek un ci-in ah Zoland Voice TV i tanute tangin ah hih mun panin ah hong tangko kik nuam ing. Maikal ah kimu kik ni.